Aital parlava un ser Monestièr de la Planca en portent lo registre a Mossur lo curat. L'ostal ont soi nascut n'es pas riche ni paure. Nòu i avèm espelit e nòu li podiam claure. E i avèm pas patit que mai que dins un castèl de los potons, de l'aiga fresca e del pan del cantèl. Çai aviá sèt frairons quand ieu çai arribèri. Ah! Podiá ben me demorar de qu'ondèri. Aital rasona pas l'obrièr trabalhador. E perque Dieu o vòl, dins lo nòstre Avairon, las nòras dels païsans brèçan d'un mème brèç quatre enfants e cinc filhas, e parli per a pus près, que n'i a que van plan pus luènh, que n'auriá pas de soldats per donar de soldats al drapèu de la França. Viva lo Segalar! Viva la Tèrra Santa, que viu per sos enfants la rosada del cèl, e lèva lo segal e lo froment rossèl. Viva los ostals, plens de fraires e de sòrres, degordits, estirats e verds coma de pòrris, que dòrmon sus la palha e creisson dins los còrs. Viva los ostals plens e viva los païsans! Bravo, eh?